Eb, nyob zoo tus me muam, kuv pom koj daim video mas tsis tshua zoo saib yom. Vim li cas? Luag hais tias tsis ntshua qaib ces yeej pom dab no yom. Koj tsis ntshai muaj ib hnub twg hais tias koj pom dab koj nyob tom nkuaj no yom, koj nyob tom nkuaj ces thaum ntawd ces luag luag koj yom. Nyob tsam koj mus koj tsis los ces ua yuav tus me muam yuav txoj kev khav theeb na, txoj kev khav theeb yam na, mas kuv xav tias koj tseg kiag no yom. Kuv tsis paub tias nej lub tsev muaj nyiaj npaum twg, nej khwv li cas nej ho muaj nyiaj ntau npaum ko yom. Tab yog peb cov Hmoob na, cov twg ua nom loj thiab cov twg hais tias txawj khwv ua lag ua luam online, lawv khwv zoo zoo thiab mas kuv hais xav tias nyam 50 xyoo li mas muaj nyiaj thiab muaj yuav tau tsheb os. Ho cov nyam tha ma da xwb kuv hais tias txaus noj txaus yoos yom. Ho qhov hais tias yuav muaj ib teg ib teg nyiaj tso yam saum TikTok yam koj mas kuv xav mas ua yuav tsis hais los koj yeej paub lub nyam ntxiab lus no mas yom na. Kuv cov lus kuv faj rau koj li yom tus me muam yom. Yog koj pom kuv daim video na, lwm zaus txhob tso koj ib cov nyiaj na yom. Hais tiag tiag na yom, khav dab tsi mas khav tab txhob khav txog yus tej nyiaj txiag ntawm yus tsev yom. Ne, tus me muam ne, hais li koj yeej paub kuv cov ntxiab lus os, ok na, nyob zoo nej sawv daws os.